Kebetulan nih. Belum ada di sini. Jadi gua kagak nyari-nyari. Saya lagi santai, Ki. Ki Sempurna dateng. Rezeki buat saya. Emang ngomong-ngomong ada apa, Ki? Jadi begini, Bentong. Malam ini kita dapat tugas dari Pak RT buat jaga malam. Oh, begitu ya, Ki. Maksudnya? Begini, Tong. Jaga malam itu pekerjaan yang mulia. Coba lu pikir. Kalau itu malam kita kagak jagain, terus itu malam hilang, bagaimana nyarinya? Oh, begitu. Tapi Ki, jangan pakai tapi. Emang lu mau ngapain? Ya, ini kan malam Jumat, Ki. Kalau bisa malam Minggu. Sebab kalau malam Jumat saya mau sunah Rasul. Itu yang kayak orang-orang bikin status di Facebook. Oh, yang kayak di Facebook. Emang lu punya Facebook dong? Belagu aja lu. Lu kan jadul. Tapi nggak apa-apa dah kalau punya. Berarti itu kemajuan buat lu. Gua sebagai temen juga bangga. Ntar gua add ya. Apa namanya? Bentong bin Bentong. Nah, Facebook saya. Iya. Aduh. Yaudah, kalau lu emang kagak bisa, ntar gua bilang sama Pak RT, ya. Gua jalan dulu nih, ya. Ya udah, Ki. Maaf nih ya, saya kagak bisa jaga malam nemenin Ki Sembrul. Bentong udah ketemu sunah Rasul. Perasaan gue Bentong kagak punya bini. Sunah Rasul sama siapa ya? Apa iya dia udah kawin? Kawin siri? Tapi nggak mungkin. Kan gue temennya. Pasti gue saksinya. Gimana ya? Wah, wah, wah. Ini mah bahaya. Bahaya. Kalau gua kagak cegah, bahaya ini. Ini kan sebab ini bagian daripada jaga malam. Masa orang-orang gua jagain, temen diri gua kagak jagain. Bahaya ini. Kalau kagak gua cegah, bisa 40 tetangga sial nih. Untung gua aja gua yang ke 41. Jadi kagak sial. Tapi gua kasihan juga sama tetangga gua. Ini kan gua intip. Mudah-mudahan dia belum main nih, baru pemanasan, jadi bisa gue cegah. Kodobrak deh pintu nih kalau perlu. Rusak-rusak dah. Yang penting kagak terjadi kemaksiatan. Gelap lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Iya lah, gua mah kata kirain sunah Rasul kayak orang-orang. Itu bener banget Bentong. Selamat ya Bentong lah kalau gitu. Bener-bener temen gua dia mah. Bentong bagus dong. Dah. Gua jaga malam dulu dah. Ngeri ditungguin sama Pak RT. Begadang jangan begadang.